Malawi Today. Gemu yatakale afotokoza bwino lomwe kuti dongosolo la mwambo olumbiritsa President Chakwera latakale. Invitation apita kale. Ndi chikhulupiriro kuti ngakhale ku Page House invitation yapita koma pachasafu nokhala pamodzi ndi azawo. Pachasafu nokhala pamodzi ndi azawo ndezoti abwera takayika. Koma invitation tinchembekezo kuti atani alandira. Zikomo nditokoze kwambiri atola nkhani kuti tikakuita nani nthawi zonse mumabwera. Chipani cha Malawi Congress Party lero chikutsekera nawo kampeni ena tukichura kampeni koma kwa ifeyo ndi njira yombola mtundu wa Malawi. Ndi njira imene amalawi akumauzana pena palipose kuti zivute zitani sabwerera mbuyo wawo ndi Chakwera. Mukapita kwina kulikonse mukapeza kuti amalawi kwa nthawi yayitali chichokere nangwazi anasanaoneko mtsogoleri amene akamapanga kampeni sasakaniza kampeni ndi kuyiwala kukhala palipose pamene amalawi akuvutika. Mukampeni ngati pali munthu waponda palipose ndi Dr. Lazarus Makati Chakwera. Kuyambira pa registration kaya mufuna kuyang'ana polemba ma MP kaya mufuna muyang'ane candidate amene ine poyambira ndiyambe apa dzulo panatuluka kafukufuku amene wanena kuti mene akuonerayo Achakwera akutsogola ndi 55%. Ife monga chipani tinaona kuti ndiye kuti kudakalibe anthu amene akukayikira kuti lachiwiri tikamenya penalty ndipo goalkeeper wachoka pa golo. Chifukwa kwa ifeyo 55 ayi muchepetsa 55 ya chepelatu ifeyo kafukufuku watu monga chipani fasi kuti ife timangokhala. Malawi Congress Party ili ndi anu ake amatatula kafukufuku. Ife 17 days ago masiku 17 adutsa kafukufuku watu amationetsa kuti Dr. Lazarus Makati Chakwera amatsogola ndi 69.7. Ndeti kamamva ma 55 yotu kungodziwa kuti poti mba ikagwa zolira nzambiri ife 55 ndi kumusi kwambiri. Ndipo nthawi imeneyo mkuti running mate watu kawawa fwa ife sitinasankhe Tipex. Ife sitinasankhe munthu woti anachitonenedwa pa khoti kuti anabera masango. Tinasankha munthu amene ali busy kwathandiza Chakwera kuyendesa dziko lino. Ndipo pamene pamatuluka 69.7 mkuti engineer honorable Vitumbiko Mumba asanapite kose kumene azungulira. Time manager mkuti mitengo ya cement tisanalimbane nayo nkuitsitsa. Mkuti tisanalengeze price ya fertilizer. Mkuti pamene takhala pano tsogoleri watu asanazungulireso kumene anafika. Moti ife pano tilengeze mopanda mantha. Ikamakwana Sunday tikati kumenya 72+%. Pamene takhala ife pano siti kukamba za ma 55 imeneyo ndi under 5. Ife ino ndi Super League kama mva kuti Premier ndi ifeyo. Chifukwa kaya mufuna kuona mpikisano ulipo tidatumidwa atunda amalawi kalembetseni anzatu amene tikulimbana nawo malo molembetsa amachitwa panga mavigilo kuti anthu asalembetse. Udakakhala mpira tidalembetsa okha nkunena kuti ife talephera kulembetsa anthu tinamenya 1-0. Inabwera nkhani yotilembetsani ma MP tunena pano ena alembetsa hafu ya ifeyo hafu yonso yokayikitsa. Chifukwa mmenemo muli okuba makriminal oti akungodikira milandu ngakhala atatadutsa akathera kujere. Ndengati anthu akulephera kumaka
MP akamaka president za mtundwa imene yonso china chigoli fayo ali mu 100 chakuti ife tikuamenya 200 chakuti ndithekaso wadutsa uwo amalawi sana ti kaikire ananena kuti tasankhani ma running mate hayi ndithu anzathu ananyamuka likuswa ntengo tuturu kukasankha Tipex zinthu zoti amalawi anakana miyezi akugona munsewu iwo anafuna kuti apangane ndi zoterozo ngakhale mtati muone changu cha ma running mate uyo si munthu amene amadziwa kusova mavuto ndi munthu oti titachita chisankho atagwidwa kuti waba anathawa dziko lino tengati unati thawa ukuti pano pofuna ubwero dzata unali kutiko bongololo zikuchitikazi mchibwana imene inali 3-0 tachoka paja tiyeni tutulutsani wanu running mate kawawa zipani zina zikatipatsa mapatient anthu ochitobaya ma Jackson akati ayankhule ndiye kuti kuchita kuti hayi asatsike mgalimoto tiunena pano titati tiwerenge zimene apanga kampeni enawa atawapanga disqualify ife pano mpira mepo timati uli pa 4-0 ndetiye ndikatenge zaka zimene talamulira DPP mnaiona inalamula version A version B Malai Congress Party yabwera ife mmene takhala tikulamulira pa zaka 3 out of 5 chifukwa pa zaka zimene tinapatsidwa chaka chimodzi choyamba timalimbana ndi COVID kunadzabwera kolera kunabwera cyclone Fred koma muzaka zitatu achakwera tulutsa misewu yake osati yachibwana koma yolimba yogwirizana ndi kuchipatala yogwirizana ndi kuti ana apite ku skulu anthu apange business tikamasankha mtsogoleri timafuna mtsogoleri amene apange Malawi kuti ipite utsogolo amene mudabwera ku Malawi DPP ili pampando bwera nimudzaone Lilongwe si limene inalili amene munabwera DPP ili pampando pitani ku Eastern Region mukaona kuti zinthu zikuyenda amene munabwera DPP ili pampando pitani ku Lake Shore mukaona kuti nsewu umene anthu ankati adzapanga ndikuukanika kukaubwerekera ndalama nkuja ndalama zosadutsanso ku parliament mpaka lero sanatuzo kuti ndalama zathu zinapita liti ndeine ndabwera pano kudzati udakhala mpira pano tikuamenya anthu awa 5-0 chifukwa ngakhale pa zaka zimene anakhala maversion awo osawiri ife taika misewu kuposa iwo misewu koyamba dziko lino laona president weka nsewu posa yang'ana nkhope mukapita kumpoto akuyika misewu pitani ku south akuyika misewu kaya mupita ku eastern kuli misewu kubaya mlilongwe ndeka nanji anthu akukhalira kutayika ngozi nkati atazungulira osadziwa misewu imene ayika achakwera misewu yota munthawi ndipo ya quality ndikufuna ndikuuze ndikuti mutafuna kuyang'ana mene munthu amayendetsera dziko kuli nkhani ya maphunziro achakwera ayika ma classrooms ma lecture rooms titati tichoke pano 34 schools of excellence bwana ndi ku university ndana ankadziwa kuti chakwera angapange triple katatu ana kuti alandire ndalama zawo plus upkeep popanda kuti iwe ndi wachipani chanji popanda kuti ndi wakuti dziko lino koyamba laona munthu amene amagwiritsa ntchito misonkho kuthandiza Malawi osati kuthandiza iyeyo yekha nthawi ya DPP ndalama izi adakamagwiritsa ntchito ma bodyguard ndalama zibwenza akudya ajamuko adziwa kuti anatizunguza ndalama zathu achakwera chilichonse akupanga account akaitana ku parliament amadzichepetsa pamaso pa Amalawi munthu amene amatsanzira rule of law ngati amene yoyo dziko lino latisana muone akuluakulu titati tikunenera mpira mubwere ku university lelo every university ikupanga graduate ana pa nthawi yake kalenda sikuyima mbuyomu ma university amakhalira kutsekedwa academic freedom struggle itavuta lero mukatenga amene analephera academic freedom struggle mukunena kuti afuna atsogolere dziko chadzandiya munthu analephera ka struggle kapa university dziko aliyendesa bwa ngakhala adakakhala kuti ali ndi mphamvu analephera ali ndi mphamvu lero aita university ana aku university mene ndiudziwira ine
lelo akuimba lokoma. Chakwera wachidopanga strike deal yoti tichepetse imene amati digital divide. Dziko lino anosauka university nali malo ya anthu olemera, koma chibwerere na Chakwera ana osauka ambiri akupita ku university. Atapanga kafukufuku anaona kuti ana ambiri akapita ku university amalephera kuphunzira chifukwa alibe zipangizo. Lelo Achakwera akuti kuyambira intake iyiyi mwana aliyesa kulandira laptop. Laptop imene alandire sitiimira pomwepo, Chakwera sakuimbira pomwepo. Muli data, muli dongo, kutanthauza kuti mwana osauka adzidziwa kuti nanga Chakwera alipo palibe adzalephere kuphunzira kuti apite kutsogolo. Kwa munthu amene amadziwa ntchito ya laptop, mwana akakhala ndi laptop atapeza zintchito amaphunzira bwino. Ndi anthu mukamati how are you going to create jobs, we are giving them tools kuti apite kutsogolo. Ambiri pano timalira za scholarship, ndi laptop mwana atha kumadziwa kuti nditani ndipeze njira yanji. Chakwera wabwera kudzakhala napa ndale mukakhala pasi mkona Malawi onse akunena kuti munthu ndi uyu. Kuti dziko litukuke singati football match yoti mata in 45 minutes. Umayenera kuyika foundation, andi chimene Chakwera apanga. Ngongole zidasidwa ndi anzatuwa zalipidwa. Anthu anakabwereka ndrama kuti akonza lecture, Chakwera akumaliza. Mutati muwerenge ndrama zimenezo ndi ndrama zoti bwenzi titapanga zina zambiri. Endi chimodzi chimene mwadziwa, mwampeza president amene sathawa mavuto, amene anapeza ndi anthu awo wanyamula ndikunena kuti ine ndili mboma ndisathe nthawi ndikudandaula ndikonze. Anthu awo anabereka ndrama tikukakonza Kia, palibe chimene anapanga. Kia ndi yakumaliza Chakwera. Ndi Malawi mukamaona zinthu mukudandaula, Chakwera akumana ndi ma challenge chifukwa anakumana ndi anthu odana ndi dziko ngati yawo. Pamene amamuti akupangidwa swear in amabandalamo, zinthu izi zinanenedwa musona, DPPC inatsutse. Inandi zinanenedwa musona zili minuted sana tsutse fa dzioti zona. Lelo omwewo ankabandalama atafuna akhale ma president. Kwaona Malawi kupusa achani. Anthu inu simukayenera kukhala ma president, mukayenera omangidwa. Ngati simutha kuyankha zimene munapanga ndi drama zimenezi, mukuyenera kumangidwa. Mulibe gawo loti mufuna mtsogolere Amalawi. Chimene ndikufuna ndinene pano ndichi, pa 16 September Amalawi tikuwina chifukwa choti kunja kuno kuli Mulungu sadzalola mdima kuti ugonjetse kuwala. Sizizachitika. Sadzalola kuti anthu amene amapha maubino lero abwerere. Aliyense akundimva pano, makamaka ino azimayi kubereka nkumodzi. Lelo tikabweretsa anthu oti pa nthawi imene amalamulira anthu achaubino anavutika, tinakayika m'manda. Lelo tabweretsenso tidziyamba kumabisala ndikuthawa kuti anakhala moyo. Takumbukira ndimene anavutikira banja la Atambala. Zona lelo tabweretsa anthu amene anja anthu oti anapha anthu 21 kumpoto. Pambalipa pali Chakwera amene akaona anthu akumpoto amaona atsogoleri, amaona running mate. Lelo aliyense akumpoto atha kuzigwira chidali kuti ine I'm the running mate, amene ndi mtsogoleri. Ife Malawi Congress Party ndi ana Kamuzu anatiphunzitsa tonse sitisankhana. Chisankho ichi chili pakati pa imfa ndi moyo. DPP yanena likuswa mtengo osati ana ang'ono, tufuna tithane ndi Central Region, tufuna tithane ndi anthu akumpoto. Ndefunso tikapatsiranji anthu oti akuchita kutiuza zochita. Abale anga tisapite kwa Satana ndikumayembekeza kuti mukalandira za umulungu. Anthu awa ayankhula okha afuna athane ndi wanthu. Kuyendetsa boma si nkhani yothana, ndi nkhani yosamalana, ndi nkhani yopanga zimene Achakwera akupanga. Choyamba Achakwera akuti ndifuna ndikonze ulimi. Dziko lino limayendetsedwa ndi alimi. Akuti apanga chani?
atiuza kuti nifi chinthu chimene mbuyo mudzikumbukira chinali playground ya anthu andale, koma iwowo mu ulamuliro wawo aonetsa kuti nifi sinali pa khomo pa Malawi Congress Party, chifukwa panopo ikubwezedwa sinabwezedwepo chonchi. Ndi ife tili chikhulupiriro moti Achakwera akamanena kuti ikhala banki kuti ifikire wina aliyense, zikuoneka kuti munthu uyu amakonda Malawi aliyense. Ife tabwera kudzati ulimi ubwerere kumene kunalili kale. Mulimi athe kudyetsa dziko lino komanso adzitha kugulitsa. Ulimi ukhale business. Kuti utero ukufunika mamashini, ukufunikira anthu akhale m'magulu, ukufunikira kuti anthu apeze ndalama. Amalawi saulesi, Amalawi amangosankha mpamba woti alime. Nyengo zathu ndizoti climate change yavuta, mwaona Achakwera ndi awakuyamba Shire transformation project imene ikuonetsa kuti ulima kuonera patali sakungodalira zachani zakumwamba. Ife tidziwa kuti climate change yavuta. Tikunena pano ma irrigation schemes odutsa 38 abwezeretsa. Ndengati munthu wabwezeretsa izizi tikayikiranje Malawi. Ife anatipatsa Achakwera ndi Mulungu, chifukwa pambuyo posepa tinali ndi atsogoleri ozikonda akati irrigation ulimi wanthirira anthu amangoyika ndalama mthumba. Lero ma mega farms ndi awamukuwaona. Ndi Achakwera akuti tikubaletsa 10-10 challenge. Anthu 10,000 alandire chani 10 million kuti akhale anthu olemera. Izi zikhala mu district iliyonse kuonetsa kuti si chinthu choti wina adziti asangalala ndi akuti ayi ndi district iliyonse, chifukwa Achakwera ndi mtsogoleri woti amadziwa kuti ukabereka mapasa uzigona chagada aliyense ayambo. Lero ndifuna ndinene kuti kunena zoona anthu pa 16 mukapita musakaponyetse kangoyang'anani tambala wakuda, mukayang'ane pamene pala Achakwera. Kunali maphunziro pa Malawi pano, ndani anakambapo za quality education. For the first time tamvaso kuti fake degrees zite. Taona funding yopita kumabungu amene amakhwimitsa skulu akupita kutsogolo. Aziphunzitsi sanapangidwe ko promote chonchi, manesi apangidwe promote. Ndikudziwa kuti pali ena atsalirapo, koma ngakhale kulikose akuluakulu tikati takumana lero mwana sabadwa pomwepo amatenga 9 months. Ndi anthu tisakhale ngati kuti Achakwera zinthu zonsezi adakazimaliza tsiku limodzi. Ikakhala nkhani ya mitengo, pitani kwina kulikose mitengo ikukwera pa dziko lapansi. Kaya mupita ku Tanzania, kaya mupita ku South Africa, mitengo ikukwera paliponse chifukwa Malawi sapanga operate kunja kwa dziko lina. Koma Achakwera wapanga chani? Ndikunena lero Malawi ndimene ndi mafuta ochipitsitsa kuposa wina aliyense. Izi zikuonetsa kuti ndi mtsogoleri amene akudziwa kuti ine anthu anga akuvutika. Pano anthu ambiri ayankhula osangokweza bwanji Zambia ikudzagula kuno. Achakwera amati ayi kwathu kuno anthu akuvutika ndi umphawi. Timafuna mtsogoleri ngati amene. Sitikunena kuti mitengo isakwere fuka si iyeyo akukweza mitengo. Tapitani ku Tanzania mukaone akulamulira ndi Achakwera. Hayi pitani ku South Africa akulamulira ndi Achakwera. Mitengo yakwera kulikonse chifukwa cha zinkhondo zikuchitika, COVID anabwerayo. Koma funso loti tizifuse Achakwera wapanga chani? Ndemu timvere ife ya Congress tikuwuzani choyamba. Achakwera ataona mene zikuchitikira kunjaku apanga ubale wabwino ndi anthu otizungulira. Anzathu amalamulira mbuyo mwatumu timadana ndi anzathu. Kodi nkhani ndiyothandiza chani? Ife dziko lathu ndilotseka, kutanthauza kuti amati landlocked. Tikudalira mayiko ngati Mozambique, ngati achina Tanzania kuti zathu zitani ziyende. Mwaona Achakwera akuonetsetsa kuti ma neighbors tikhale nawo bwino. Foreign policy yawo yayika patsogolo kuti kugulitsa kwathu ndi kugula zinthu kukhale kophweka. Chachiwiri akakonza njanja kuti tizitha kubweretsa zinthu mochipa. Lero mukapita kusanje mukaona kuti njanja ija ikutalika.
ndiye wina akhoza mati sikuthamanga. Akuluakulu mudzidziwa kuti Chakwera yemweyo agule mankhwala mchipatala, yemweyo agule chakudya, koma mavuto onsewo watha kukonza. Tikunena pano tikutha kubweretsa zinthu mochipa kuposa mbuyo, kutanthauza kuti akadutsa apa ndiye kuti zinthu ziyenda bwino. Mukaonetsetsa amalawi sanagulepo foja maprice ngati mene anagulira pakatipa. Kuli alimi otanthu tikamayankhula timakhala ngati tikunyoza andi sitikupanga appreciate alimi amene agulidwa mitengo yabwino. Chakwera ndi president wa alimi, Chakwera ndi president wa anthu osauka. Mukapita kwano osauka ku invest akakuza mtikuimba lokoma ndi munthu amene. Ndifuna tsopano ndibwere ndikupita kumapeto ku nkhani yakuti pa 16 mukabwera ndanena za gulu la anzathu achaubino. Nkhani imakhala ngati yophweka ifa choti anthu ajangochepa manambala, koma amene tachita study human rights tidziwa kuti nkhani ya ma rights is not about numbers. Tiyeni tipange value umoyo wa anthu amene achi. Tikamaka vota chonde osabwezeretsa anthu oti anzathu kungomva kuti awina adzibisala adzisowa mtendere. Pamene mukaone DPP sign mukaikepo okupha maubino, osakavota, osapitapo anthu oyipa. Ndiye mukachoka pamenepo ndifuna mulimi kumbukirani voterani Chakwera mukapeze banki ya NIF. Mulimi akadziwe kuti kwabwera munthu amene walolela kuyambana ndi IMF chifukwa chokuti akufuna anthu akwawo alembedwe zintchito. Aziphunzitsi kulibe wakumvetsani kukoma ngatiwe. Tiye tipitana mwino sisamasewera. Anthu ambiri amva Chakwera akunena za nkhani ya tsogolo account. Ndifuna ndilongosole pano chifukwa kuti ena amene asakumvetsa malo mosamvetsa akunamiza wanthu. Tsogolo account ipangidwa link to imene tikutchula kuti sovereign account. Kutanthauza kuti ndalama mwana akabadwa situnena kuti kukanyamuka ndalama nkupatsidwa munthu. Ayi, apa ndifuna ndipemphe anzathu aku opposition chonde tisamapange advertise umbuli, tizimvetsa concept ikabwera. Sikuti tunena kuti anthu akangobereka alandira ndalama. Ayi, tikuti mwana akabadwa boma likayika ndalama ku account ya boma mujati mapangira pension scheme. Sikuti mene tinatsegula pension scheme ndiye kuti tane kuti tufuna pa anthu. Sizili choncho. Tikupanga prepare for kumwalira kwa munthu. Ndiye ulendo uno tikuti chimene Achakwera akunena zisiyike zoti mwana kubadwa mu mphawi ndi kufera mu mphawi. Mwana uja akabadwa boma lipanga deposit ndalama mu account number 1. Ndalama ija sifika so manja mwa amene waberekayo. In other words, palibe njira yopanga encourage anthu kuti abereke. Ayi, ndalama idzalipidwa mwana uya akakwana zaka zingati 18. Ndipo maiko ena akuchita kutiseka kuti mudakakhala kuti Chakwerayo adabwera mboma lanu likalekale bwenzi pano ananu ena akutani akulandira ndalama. Ngeti tikupempha kuti akuluakulu tidzimpempherera Chakwera pobweretsa tsogolo account. Chifukwa tsogolo account iyi ikadzapanga machuwa boma lidzapatsa mwana moti tikunena pano ndalama yoyamba idzaperekedwa 2043. So palibe chifukwa choti anthu ababaike ndena akumati ndalama muzitenga kuti. Akuluakulu ndikukumbutseni aku opposition mmene munkalamula dziko linasanapeze mamainzi. Chakweratu amapemphera. Chakwera ndi mwana wa Mulungu. Akamayankhula akudziwa ndalama zimene zituluke ku mamainzi. Andi chimene tidzimpempherera malo moti apange zimene tikuona ku DRC Congo zoti kukapezeka ndalama tikutani tufuna yambane. Achakwera afuna zike ku maphunziro. Achakwera afuna zike kutiko ku ulimi. Ndalama zimenezi aonetsa umwini ndi dziko lino. Anthu musamadandaule zoti ndalama zachoka kuti. Ngati anthu timadziwa adi chilungamo kuti ulemere
sikuti ndalama zimangobwera tufuna nawo akhale ndalama. Let's plan kuti anawo akhale ndalama. Sitingapange plan on poverty kuti basi tilibe chilichonse ndiye tizingokhala ine amese ndisichakwera imene ndesi Congress timakhulupirira Mulungu amene amatipangira njira popanda njira. Anditsogola akaunti iyi ndi imene idule line ya anosauka. Ineyo ndili passionate about this tsogola account. Ndikupatsani chitsanzo cha ine ndili pano. Ambiri amene timayima pamaso pano ndikumati Dr. Chakuti ndife second generation ya university. Makolo athu adatani ndife ana ama graduates. Ndezi zimene zikuchitika pa Malawi pano. Ana ama graduates akumakhalanso machani ma graduates. Ana osauka kumapitiriza kutani zimene Chakwera akufuna. Yes, and mawa timatsakanga ati madolo pamene it's because tili ndi privilege imene tinabadwa nayo. Achakwera afuna atetse privilege imene. Achepetse distance between the lecture room and the heart, the village. Ndezi mene akufuna. Ndakulu dzina dziko lino. Join me in kumupemberera Chakwera. Join us pokamuvotera. Chifukwa for the first time tili ndi mtsogoleri amene sapembedza umphawi. Afuna atane nawo andi tsogola akaunti aliyesa dzalandira kandi wa DPP kandi wa chani everybody. Chifukwa ndi aboma. Zimene zikubweraza aliyesa aombere mmanja. Nkona ine I'm convinced simenti ukavota kakale Peter Mutharika akavotera Chakwera. Chifukwa ndiye mweyo kuifuna. Ndimafuna kuti ndibwere ku nkhani imene yachitika pompano. Mene tikumaliza kampeni. Malawi Congress Party inalowa pa ground. Taenda sanje tuchitipa. Mukundibva even mawu ayenafe. Sikuti timakhala chonchi. Mupite kwa president. Antufe tagwira ntchito pamene ena anali busy kutani oka kuuza anthu msalembe osapanga kampeni. And just a few days ago tagwira dziko lino lagwira anthu amene amafuna kubera. Ndifuna mutenge moment amalawi kumene muliko. Akuluakulu ndi nkhani yomvetsa chisoni kuti DPP malo mopanga kampeni amakonzeka kutani kubera. Ndepa nkhani iyi tikuti tikamaka vota Achakwera akhala kuti uza ngakhale poti convoy yawo yagendedwa anaticha musabweze. Anthu awo adzuka member of parliament kukanena kuti mukaona Malawi Congress Party aucheni mukangomva wina akuti kwacha iphani. Achakwera anati khalani chete ngati mudakwiya zimene zija nthawi yanu yoti mubweze mkwiyo umenewo sikumenyana ndi munthu ndikukavota. Apa pamene tikufuna izi tsiku lachiwiri ndi tsiku la mayankho. Mulungu si chitsiru. Takhala chete osati ndife opusa. Anyamata Malawi Congress Party achinyamata mundimve ndikudziwa mitima imawawa. Tikati khalani du mitima imakuwawani. Koma tinanena kuti dziko lino tinaliyamba ndife Malawi tina imodzi. Pano kwasala masiku atatu eni tiyeni tikavote. Mukangofika pa ballot chanu nditambala wakuda. Ndipo chimene ndinene pano tsiku loti mukavote adzakudzutseni ntambala. Aliyese ngakhala wa DPP adzakudzutseni ntambala. 4 o'clock mudzamumva nthawi imeneyo osaganiza china nyamukani. 6 o'clock mukukafika pa ballot. Akakupatsani inu mungoyang'ana pamene pali Chakwera tambala wakuda. Mukachonge kapena kudinda. Osalembaso pena paliponse. Mupite pa MP. Mukangosaka tambala wakuda. Mukachonge kapena kudinda. Osatani sitikufuna kutaya mapepala. Ayi. Mukafike pa kansala mukapeze pali tambala wakuda. Tikachonge kapena kudinda. Kupinda ndikukhala chete ndikumatembenuka kupita ku nyumba. Mtimamu mukungoti Chakwera awinaso. Uyu watu wadutsa.
tikakhale kunyumba tikadikirire ndipo bata tiyeni tisunge korona atipatsa Mulungu. Kwa ine ndifuna ndinene ichi, unali ulendo wautali koma anzathuwa pamene Chakwera amati tonse tikhala amodzi. Lero ndifuna ndiyankhule tsopano ndi anzathu apa Central Region. Kulibe mtundu umene wasankhidwa ndikunena kuti athana nanu ngati anzathu apa Central Region. Pamene Chakwera amati tonse ndi amodzi anzathuko ndipo amayankhula ndi anthu akuluakulu andipalibe anatsutsapo. Tikusakidwa ngati agalu kumayang'ana mtu apa Central Region ndikumachulidwa kuti chipani chagule, ife sitinabwezeko. Ndikumauzidwa kuti ipani anthu amenewo sitinabwezeko. Kubweza kwanu ndikuti tulukani mwa unyinji, tulukani kuti kanthu koyipa kasalowemo. Uwu ndi mzinda woyera anatisira kamuzu, anatipatsa Mulungu, kanthu koyipa kasalowe. Tiyeni lachiwiri aliyese ngakhale nthupi mtakati mukuwawa tikagwera pa balotipo, tiyeni tigwirane dzanja tikavote, osaponya konzekani kuti tipiteko. Ndimalize mokuthokozani andi ndiyankhule ndi anthu amene ali kumudzi. Mwaona mmene Chakwera achitira pogawa chimanga, sanasankhe kuti ine ndingokhala pa Central Region. Cyclone Freddy inabwera, anapita kumene kuja koyamba kuona mtsogoleri woyika mpaka masukulu kuti anthu asabwerere kumene kunachitika dzipolowe. Anadzawuza sankhani running mate, iwo apita kumpoto, anthu akumpoto tikambirane lero. DPP chipani choti musankhe, amanenelatu kuti inuyo nde ayi, kuyambira mtsogoleri wawo mpaka mamembers. Ndelero ndifuna ndiyankhule ndi Malawi, sanje tuchitipa mchinji tulikoma, tiyeni tituluke mwa unyinji. Iyi sitayo ilosira wina aliyese akundimva. Chakwera akudalira iweyo, MP wa MCP akudalira iweyo, kansala wa MCP akudalira iweyo, koma maka voti imene tisakufuna kuphetira ndi ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ngati walephera kuchonga penapo kaya watani naye Chakwera osakachita chibwana. Chakwera ndiye maki atosefe pano. Lake Shore wanu ndi Chakwera, Central Region wanu ndi Chakwera, Northern Region wanu ndi Chakwera, Southern Region wanu ndi Chakwera, Eastern Region wanu ndi Chakwera. Ndikuthokozeni Malawi mmene tikupita. Mtsogoleri wanu sakunena kuti kulibe mavuto, akudziwa there are challenges, koma akunena kuti adzakuyikani inuyo patsogolo muchili chose chimene akupanga. Ndikuthokozeni ndipo mmene mukukavota dziwani kuti munampeza mtsogoleri amene amakonda Malawi, mtsogoleri amene amalola kutukwanidwa, kunyozeka, bola Malawi apeze zabwino. Achinyamata tiyeni tikavote. Azimayi tamaonana, azimayi ngati ife kumayikidwa ma positions. Munthu uyu amakonda Malawi aliyese, kaenda aulumali, kaenda azimayi, kaenda achinyamata. Ndikuthokozeni kwambiri aliyese akundimva, osayiwala lachiwiri tikavote. Tikavote tambala wakuda maka Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ma MP yake ndi makansala. Zikomo kwambiri. Ya, pano ndidziyamba kupempha mafunso, koma ndisanapange ndingofuna ndikumbutse kuti ngakhala anthu akusokosa poti amatiyamba za utundu ndiwo, amene amafuna ndale zizikhala za utundu ndiwo. Ndemongokumbutsana tonse
pano tidzikumbukira kuti Central Region inalembetsa ndithu imene akuiopseza nkumati ayiphai ku South ndi 1 chakuti 1 ndikamwanasa ngati sali 1 yeka pano pa chigawo chapakati ndi 3.2 apredita mabwera koma mabwera nde ifeyo mmene tikuonera kunena zoona wina aliyese pasintedza wina aliyese masewera palibe anthu akuti afuna athane nafe nde ife tilipo 3.2 nde aliyese atuluke aliyese atuluke apa yabwera tsopano yotipanga ataki pa mtundu wathu sitinayambe ndife ife amene anayamba chipanichi ndi wakumpoto anatitsogoleraso aku South uko timayenda tonse limodzi koma ife akutipanga ataki kuti a Central Region tithana nanu ndeti kuti ndi 3.2 versus 1 chakuti ndeti uone kuti mpira umene utisewera chotani tiyeni tidzuke tisachite masewera tikati tinene zoona mwadzaza ma presidential candidates kumani kwanu watu mukugawana ife watu nchakwera kumpoto wawo nchakwera ndeti atiuzani kuti nyenya kuti opsezako mukatiopsezera kutiko dzukana Malawi titane ndi anthu atsango awa mudakakhala kuti mmakumbukira masamu muchisiye chichewa chomati anthu apakatiwo zisiyeni zimenezo chifukwa ife tinakwatirana anthufe tsango silitithandiza koma tikuti musaganize kuti sitikudziwa tikudziwa andi tikunena kuti zimenezo siyike mwachidule ifeyo Malawi Congress Party ndi malandlord enawo matenant ifeyo ndanu wake chinthu ichi ndipo kwali yese mene mukupita pano ngati mukundiona mungokumbukira mmene zimachitika akakupatsa penalty koma goalkeeper watani ife tusitipanga zoka gula airtime tikudikira umenya penalty ayi tikamenya ukonde sizinaonekeso tati tiwina 70+1 ndiye imene titulutse apapa ali yesa akundimva pano chongofunika ndikunyamuka kukavota tawina kale ndifuna ndipange pano ndisana nene mafuso tilipa ndondomeko yokalumbiritsa takonza kale zovala takonza kale malo atu anthu anyamukire takonza kale ife chikuti wawa pano ndikudikira ndiye kukuvuta kopsa fatudziwa kuti tawina chifukwa ntchito tagwira ndemene tawinamu tinangobwera pano kuti aliyese andipa nthawi tiye ndikhale bata anthu awa amene atasokoneza masankho ndawo atamangawo kulibe abere kulibe asokoneze mulungu si mwana wanuyi ndipo si wanu wanthumba mwanu mulungu ndi watu onsewo tiwina masankhowa Malawi Congress Party ipanga not only retain government but in style tibwerera mokwanira mosalowaso kumalirani first round tikumenya chinthu ichi zikoma Ingi mafuso kwatula nkhani neno wachipani walankhula moveka bwinobwino nkhani iliko pachiwiri ndi nkhani ya manambala fakuwina ndi nkhani kuti wapeza manambala ochuluka ndiye Dr. Jessica Bwira alankhula moveka bwino lomwe kuti chigawo chapakati olembesa ndi 3.2 million ndipo chigawo chapakatipo yatulutsa candidate mmodzi ndiye chakwera wa Congress. Southern Region kumene kuli makandidate 4 atulutsa 1 million registered voters. Ku Eastern Region
kuli makandidate awiri kumeneko aponsaso 1 point chakuti. Kumpoto kumene Dr. Lasa Chakwera atenga Mbappe Mumba aponya alembesa anthu 800 chakuti. Ndi nkhani yapachiwiri ndi nkhani ya masamu. Kuvota ndi pa polling center, sitivota pa Facebook, sitivota pa social media. Palibe bufi pa social media. Gemu yathakale afotokoza bwino lomwe kuti dongosolo la mwambo olumbiritsa President Chakwera lathakale. Invitation apita kale. Ndi chikhulupiriro kuti ngakhale ku Page House invitation yapita koma pajasafu nokhala pamodzi ndi azawo. Pajasafu nokhala pamodzi ndi azawo ndezoti abwera takayika. Koma invitation tinchembekezo kuti atani alandira. Ngakhale ovina-vinawa invitation iso tinchembekezo kuti atani alandira. Koma tapempha kuti abwere adzaone mwana wa Mulungu akutenga manto kachiwiri. Ndikupemphera atolankhani kuti nthawi mufunse mafunso okhudzana ndi sokazo zimene Dr. Jessica Abwera mneneri wa chipani walankhula. Modzi tchula nyumba imene mwachokera ndi dzina lanu. Tiyambire kuti zochitoonetseratu kuti atolankhani mafunso alibe. Moti chimene ngapempha atolankhaniwa nkunena kuti muli ndi foni yanu m'manja komanso amalawi kwina kulikonse kumene mukutimvera nthawi nawo usiku, tangopangani dial 2025 pa foni panupo. Foni yanu ya m'manjayo mupange dial 2025. Zimene zibwere pamenepo ndi chitsogozo cha moyo wanu, cha m'bado wanu, chitsogozo cha family yanu yonse. Pafoni panupo sikutchajana ayi, koma mungoti abwanya 2025. Pali funso limodzi apa, zikomo kwambiri. Ine ndiluseka dzongwe kuchokera ku Mibawa. Funso langa ndilonena kuti pachisankho pamakhala marizatsi mwina awiri. Timembezera rizati yopambana komanso rizati yogonja. Mwanena kuti mupambana ndi 70+1, koma in case zakendemuka anthu anu mukakonzekeretsa motani kuti adzathe kuvomera ndi kulandira zimene amalawi apanga decide pa 16 September. Zikomo kwambiri. Ine ndi chisomo chingolo wa Zodiac extension la funso laluse kuti patakhala kuti pachitika marizatsi ona kuti pachitike rirani ngati MCP ndiyokonzeka bwanji? Wempe antoko kuti mwenke. Funso loyamba ndikuthokozeni Amibawa for your question. Ndithokoze kwambiri. Mwanena kuti kodi zitatisi zinayende anthu anu mwakonzekeretsa bwanji? Malawi Congress Party imatsata ndondomeko, tili ndi ngodya zinayi, tili ndi high five. Mukaona mosemo ndife anthu amene timatsata mene zinthu zimayenda kuyendera. Ife mamembers athu ndi mamembers amene adakakhala opupuluma kapena ali nchipani chimene sichathandiza. Sibwenzi tikumapezeka kuti mtsogoleri wathu kumanyozedwa kumagendedwa convoy, ife nkunena kuti basi pano payere fa capacity yoti tisokoneze tili nayo. Koma ndife chipani tili nayo, capacity tinayo, koma ndife chipani chimene chimadziwa kuti mtsogoleri wathu amatiphunzitsa kuti tidzitsata ndondomeko. Ife ndiwokonzeka kwambiri, okonzeka kuvomera zimene amalawi ayende anene. Koma ndinene pano akuluakulu
palibe need yoti fe tipange prepare ujenatu members chifukwa amalawi anakanapo tipex mbuyo sanga ilole pano. Amalawi anaona mene maubino anafera sanga sekerere zopusazo. Amalawi akudziwa nganza za DPP mene antu 21 anapedwera umbava umene unachitika nthawi ya DPP. So kulibe inendi tokuzani unless madzi ayambe kupanga flow upwards ndendi dzanyamuka kukakonzekeretsa chipani. Koma chipani ichi chikuwina no need kukonzekeretsa chilichonse chifukwa avote nda Malawi andi kuipa kwa DPP akukudziwa sana iwali ndio omwe wali anachotsa DPP pampando. So palibe need ife we are convinced Amalawi akudziwa enda adakakumbukira akudziwa kuti economy imene president avutikira kukonza kuyika ma foundation kumatamangitsana ndi makateo a forex amatibera ndalama lero zinthu zayamba kuyenda Amalawi akuona. So siti kuona problem pamene popo mukuti in case kuti rerun tidzakonzeka motani. Ndineneso pano Malawi Congress Party ndi chipani chachikulu. In fact kulibe ali mchipani china amene sana kalepo chipanichi kulibe even ndi mmodzi yemwe. Ndeifeyo takhala ku opposition tabwerako takhala pena umatika ma number 2 abodza koma timatha kupanga survive koseko. Ikabwera rirani ife we are more than equipped. Koma ndikuuzeni again there is no rirani kulibe tiwina ichichi palibe rirani fwa Malawi akudziwa chimene chingachitike DPP itabwerera. Palibe rirani andi tikuwina first round. Ndipange emphasize ndipo nkhani iyi mukutoka auza anthu mukachoka pano kuti Congress ikuti tiwina first round siku yakendera chiwiri pano we are just polishing our shoes. Ine even in office munja jacket yanga ilimo munja sindi kusamuka tiri pano palibeso cho baba ikapo akuluakulu kuli masankho umakhala ndi competition koma opposition yake iti yongodzigwera yokai ena alibe even MP ena iwo amene sakuyimiraso. Akuluakulu Mulungu amatikonda sangatisiye toka ife tiwina. Malawi Congress Party iwina chisankho ichi hands down. Pene tinkapanga register ankauzana kuti asalembetse lero ngakhala akavote ngakhala atavota onse palibe amene apite chifukwa sadalembetse ndeka afuna osakufuna tawina kale chimene adakapanga pano pachizungu amati if you can't beat them join them. Moti mawa titomulandira pita mtalika abwere chifukwa ino ake ndife abwere timulandira anu aka chinthu ichi ndife okha anataya ntaji penalty kumenyedwa apa sali pagolo palibe chimene angapange amati mchizungu dead in the tracks. Awawa anachitaya pa nthawi yotani yolembetsa ndeka nanji ndi mabala ena ndi ena munthu dzikayimitsa patient malo mwa candidate zikuthandiza bwanji tikuwina ichi. Yeah. I think musana malize kuli anthu amene angathe kungota Congress ikungoyankhula koma ndikuzani pano mukayang'ana ma MP anzathu amene akuthamangitsana ndife kuli ma constituency 32 amene sana imitsa aliyense. Tsono MP na amene amagulitsa mavoti ndi kugada ndezi utanthauza kuti tili mu mpira iwowo malo 32 alipo tani ochinga nenkomati uwinirako kuti inu zona mukamakhala muganiza kuti mwalephera kuyika ma players mpira amasewera anthu angati 11 inu mwayika anthu atatu ndi nkhani yaketi yambani mudakayamba mwadzaza 32 koma ichi mnapanga chibwana nde pano ndati just join us achina Suleiman tipezeni apita mtalika tipezeni tikhoza kupatsani timipando ta area chairman. It's okay, it's all right.
Yeah. Amayambira weri yaka. I think ndikuthokozeni atolankhani tikubera kumapeto. Ine sikuti mumangobwera pano kudzayankhula ndife, anthu akudalira inuyo. Chonde tifalitse nyuzi imeneyi, tadziwitse agogo ali kumudzi, anzathu aulumali, anzathu achaubino. Pa 17 adzayimbira koma ndali yese 16 September ndati folo tambala akangolira tiyeni tikavotera tambala wakuda tikayambire ndi chakwera nkudzabwera kuma MP ndi makhansalazi. Dziko ili liyende bwino, zinthu zibwerere mchimake. Zikomo kwambiri. Apa tafika pamapeto pa press briefing yathu usiku uno. Pempho ndilomwe chandanena amalawi kulikonse mukuonera, kulikonse mukutimva, pafoni panupo mungoyimba nambala ya 2025 2050 2025 2025 ndi ulere 2025 te nkhani yonse yatha. Mwabisamo chani menemu? Muli moyo wanu, muli chipulumutso chanu, muli moyo wanu bwino, muli misewu. Mufoni yanuwo munthawi ndapemphe ajana tisegulira ndi pemphero kuti iso nditseke ndi pemphero.